Хакасиядағы артисттер чыл сай Наа чыл ӱлӱкӱннеріне пос оңдайлы тимненчелер. Пӱӱл дее ол чозахха тудынып, азынадох алғым-ойын программа тӧстееннер. Амды оларны республиканың аал, аймах паза городтарында кӧзіт чӧрчелер. Іди Топановтың адынаң Хакас драма театрының артисттері ӱс ӧмеге чарылып, пір саңай ӱс аймах орында ойыннар турғысчалар. Паза олғаннарға Наа чыл сыбыҷағын асчалар. Театр Топановтың тимнеп пирген наа ойын ол адалча «Мин Маугли», ниме, Киплингнің хоостыра, нымахтарының хоостыра. Паза олғаннарға кӧзіт пиргебіс, ниме, «Щелкунчик» паза кӱске пастығы тигі король, тигі мышиный король. Ол ойынны палалар хынып кӧрчелер. Удур, ниме, сыбыҷах ибіре, я, олғаннарны удурлапчабыс піс ойыннаң, хайзы пас салған режиссёр, чиит режиссёр Марас Чебодаев. Адалча ол пістің, ниме, Дед Морозтың сыйығы хайхастығ харачах чирге бе. Театрның пір чайаачы ӧмезі Ағбандағы пизінҷі школазар алып, кічіг паза улуғ класстардағы ӱгренҷілерге «Кӱн тооза» ойыннар кӧзітті. Олғаннар, ӱгретчілер паза паба-іҷелер чайаачы устарны уғаа хынып удурлааннар. Артисттер нымахтардаң пасха «Фиксики» мультфильмдегі омаларны чон алнына сығарғаннар. Симканаң Нолик олғаннарнаң аймах ойыннар ойнап марығласчалар. Оларға харығ поларға хуғат килтір. Итсе дее ол чыл сай Наа чылдағы пайрамнарға чӧрерге хынча. Пӱӱл тізең ағаа ойыннарны сайбирға хасхы байкерлер полызарға чыылысханнар. Хайзыларын тызарға Соох апсахнаң аның пар хызы Хар хызыҷах ла сыданчалар. Че Наа чыл пайрамында прай таластар ипчі чарадыл парчалар. Анзына ідӧк сыба ибіре чайылған кӧгліг сарыннар чахсы полыс пиргеннер.